Hello guys, kardom. Pini alam kethan damji abangke isi ningduk meme alam lo. Emethang Karbi Anglong along, emethang alongri alongpat along chedoset aphansi, emethang Karbi Anglong amonit aphansi bangso atum la-an lo je itum aphan nangkeklem hai. Ba monit Facebook along thekpon long, inut sarpimar alam ningje ponlo hadak. Alanglitum kam kachehangdun bang throksi do, amat hadak Karbi atum abang, sarpimar atum abang kam choklem ni pulo je chepudunlo amat ponpedet ho. Alangtum abangke kesung kesung kam klem jap jat laplo. Hala colour latum abang colour nangvit loklo. Itum abang choklem ni pulo longdetlo. Karbi aphan ke ponpe pusi putho. Lasi nangtum matha matha, hala comment nangpitha, nangtum kopi kamatha. Si nangtum ladak comment nangpi, nangtum mapitha, nangtum kopi ma feelings do, nangtum kopisi matha ma comment nangpitha, pachintha. Neli ahin abangke neli jangje pi-an lo je, emethang alongri alongpat along doset atum aphan, emethang alongri along, itum Karbi Anglong amonit aphansi ha out pen kevang atum amonit si itum aphan la-an lo je nangkelang rop. Emethang Karbi Anglong adim along masi kechoklem longle set. Non la Taralangso Karbi Hall Club along, laso along ke itum methang kechoklem nangpo lake. Aron et ke unte. Methang Karbi si, methang Karbi aphansi kam chopi nangpo lake. Ahok ep tangte. Emethang Karbi kesung atum along aphansi itum abang cherapdun nangpo. Bang ason kehang nangnelo. Dolang mate Karbi atum aphansi, kesung do-olang mate Karbi atum aphansi hangsi pi nangpo, kam ta pi nangpo unte. Pamone theklong pen ke nening jangje pi-an lo lasi, lason abangke hedi neta ning jangje duklo. Ya, out pen kevang set amonit atum si. Halatum ta kam pi nangne pupe he. Halatum ta monit pina, itum ason lo. Pi nangji, sitame la-an ke nangbi nangne je. Ili Karbi Anglong asor lake itum ke ehemphu ason lo lake. Itum emethang amalik system lake. Emethang alongri alongpat along lo pulote lake majok ta amalik lo lake. Nang Karbi pulote lake amalik lo. Ahok pet pidam e pulote. Anke itum emethang alongri alongpat along amatsi, itum a-Karbi Club along amatsi choklem longle, bangso atum nang select ponpe ba bangso atum nang ponpe lake si keme-o alam dalo lake, itum aphan kelang rop ason koklo. Lasi nanglitum comment pi-ik tha, koson ma nangtum la kamatha, nangtum kopisi opinion kopi nangtum mapitha, neli abangke nening jangje pi lason abangke nangne, lasi neli un-an abangke Karbi Anglong kedo rat atum aphan ne nangchiningri la alam abang dopik lang. Lasi emethang Karbi do tangte la itum Karbi alongri along ke, Karbi atum ke keplang-o kethek-o atum ta kompik lang. Hala duk-o atum aphan jongsi kam do tangte kam chopi pon nangpo, chipi seroi, cherap seroi nangpo. Lasi majok ta Karbi Anglong asor atum aphan ne chiningrilo, lasi kadokave ta cherap seroi nang, lasi itum kopisi kamatha ma la comment along toktha dei ho, kardom. Lapen subscribe tha.